Esto es El Mundo de la Salud, el magazine interdisciplinario de salud de la Radio Argentina. Un programa en vivo y en directo con la participación en el estudio de profesionales de la salud de primer nivel y meritoria trayectoria. Idea, conducción y producción general, Miguel Ángel Davolio, licenciado en periodismo especializado en salud y emergentólogo universitario, profesor de emergentología y RCP. Visite nuestra web www.elmundodelasalud.com.ar. Pueden enviar sus mensajes por WhatsApp al 011 41 59 90 25 y durante el programa los o las profesionales les responderán. Reiteramos el celular 011 41 59 90 25. Aquí comienza El Mundo de la Salud. Un viaje a una vida más saludable. Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a El Mundo de la Salud, el programa que hace bien, como digo siempre, transmitiendo en vivo y en directo para todo el mundo a través de www.radioamadeus.com.ar. Saludamos muy especialmente a toda la gente que nos escucha desde España, que nos hacen llegar tan lindos mensajes siempre, fundamentalmente de Madrid, de Barcelona, y a toda la gente, obviamente, de México, de tanta audiencia, ¿no? Y a todos los argentinos. También nos pueden escuchar desde Buenos Aires a través de Radio Amadeus, FM 91.1, El Mundo de la Salud. Recuerden que nos pueden llamar si quieren, mejor dicho, enviar un mensaje por WhatsApp a través del 11 4159 90 25. Hoy vamos a hablar de cáncer con la Fundación FUCA. Aquí estamos con su directora y una médica especialista en oncología que en un ratito las paso a mencionar. También vamos a hablar de los trastornos del sueño. ¿Cómo hacer para dormir bien? ¿Y qué hacemos con la gente que ronca, ¿no? ¿Los tapamos con una almohada o hay tratamientos? Bueno, por eso también vamos a estar aquí con una especialista. Exactamente, Ximena Sheckman, médica otorrinolaringóloga especialista en medicina del sueño. Bienvenida, Ximena. Gracias, Miguel. Qué tema tan lindo. ¿Te gusta? Me encanta. Es interesante y le pasa a muchas personas. Por ahí no le damos la importancia que merece, pero le pasa a muchos. Siempre se habla del hombre roncador. ¿Hay más hombres roncadores que mujeres roncadoras? Hay más hombres roncadores que mujeres. Uh-huh. La mujer por ahí consulta porque no descansa bien o se siente cansada durante el día, pero no ronca tanto. El hombre ronca durante la noche y tiene un sueño interrumpido. En general el hombre viene acompañado de su señora, quejándose, diciendo que va a cambiarse de habitación si sigue roncando y bueno, hacemos un poco de psicólogos también. Bueno, también estamos aquí con la gente de la Fundación FUCA para hablar de cáncer. Hay muchos tipos de cánceres y realmente es una de las patologías que más vidas se llevan, ¿no? Y para eso estamos acá con una especialista, con Ana Laura Mendaña. Ana Laura Mendaña, médica especialista en oncología. Y también estamos con la doctora María Gabriela Berta, que es la directora de la Fundación FUCA. ¿Hay mucho cáncer, doctora? Bueno, el cáncer es realmente una enfermedad importante, es la segunda causa de muerte en el mundo después de la enfermedad cardiovascular. Sí, podríamos decir que en los últimos años los datos indican que ha aumentado la incidencia de muchos tumores a expensas de disminución en la mortalidad. Esto es muy importante. Es decir, hay más cáncer. Se detecta más porque se hacen muchos más estudios de screening, de detección precoz, y esto permite detectar a los tumores antes, más tempranos, y por ende curar a más pacientes. Por eso es que hay más incidencia pero menor mortalidad.
Pero hay tratamientos, seguramente, Muchos tratamientos, y ahora sí. últimamente, bueno, debe haber tratamientos más modernos que antes, Absolutamente. ¿no? Más Bueno, nosotros acabamos, rápidos. los oncólogos tenemos todos los años, bueno, muchos congresos de oncología, pero estamos todos recién llegados de Chicago, que es el congreso anual que se hace de la Sociedad Americana de Oncología, donde siempre traemos, bueno, muchísimas novedades y realmente Qué bueno. hay muchas. Sí, Te muchas comento cosas que nuevas. en la audiencia tenemos muchísimos profesionales de la salud que nos están escuchando, médicos, psicólogas, licenciadas en kinesiología, licenciadas en enfermería, licenciadas en fonobiología, así que bueno, y muchos médicos oncólogos y mastólogos, a los que les mandamos un gran abrazo y fundamentalmente a mi queridísimo amigo, el profesor doctor Mario Félix Bruno, que nos ha distinguido tantas veces con los premios Bergiar, que da la Asociación Médica Argentina, esta asociación que hace tantos cursos que están ahí en la avenida Santa Fe al 1100, como el premio Bergiar. Bueno, también estamos con Natalia Fardi, que ahora en un ratito nada más va a estar con ustedes. Ella es aromaterapeuta, para saber un poquito más de este tema, ¿no? Cómo ayudan los aromas en la casa, en los lugares. Señoras, señores, estamos en Radio Amadeus FM 91.1. Pueden enviarnos un WhatsApp y les vamos a responder. Anoten bien, es el 11 4159 9025. Y si están en el exterior, 54 911 4159 9025. Esto es El Mundo de la Salud. Mi nombre es Miguel Ángel Dabolio. Bueno, como todos saben, soy emergentólogo y periodista médico. Y conduzco este programa ya hace 12 años, gracias a Dios, aquí en esta casa. Antes Radio Cultura, ahora Radio Amadeus. En la operación técnica, el señor Ricardo Piñero nos acompaña. El programa radial El Mundo de la Salud ha sido distinguido con los siguientes premios como mejor programa de salud en radio de la República Argentina. 3 premios Faro de Oro, 3 premios Raíces, 3 premios ICVA, Instituto Cardiovascular de Buenos Aires, Premio Quijote de Oro, Premio Dr. Héctor Bergier, otorgado por la SAPEM, Sociedad Argentina de Periodismo Médico, y la AMA, Asociación Médica Argentina, y como mejor programa de radio de la República Argentina con un Faro de Platino. Alfa Centro Médico. Cuidamos lo más valioso de su empresa, sus recursos humanos, servicios médicos, laboratorio, radiología, medicina laboral y más. Teléfono 4382-5650 o al WhatsApp 11 60 24 92 68. Alfa Centro Médico, Avenida Corrientes 1296, Entrepiso, Ciudad de Buenos Aires. www.alfacentromedico.com. Health Service Group comunica. Se encuentra abierta la inscripción para los cursos y jornadas de primeros auxilios y RCP, emergencias y estrés, nutrición saludable, auxiliar en gerontología y en pediatría, secretariado médico, periodismo de la salud y más. Cursos presenciales con certificación de asistencia y credencial para particulares y empresas en nuestras confortables salas o a domicilio. Informes e inscripción por WhatsApp al 11 41 59 90 25. Capacitaciones breves con rápida salida laboral. Reitero el celular al 011 41 59 90 25. Semana Light te ofrece viandas saludables con control nutricional para obtener los mejores resultados de peso y mantenimiento. Las viandas se adaptan a cada necesidad para diabéticos, hipertensos, dislipémicos, vegetarianos, deportistas y más. Realizadas por nuestra chef y la recibís en la comodidad de tu casa u oficina. Visita nuestra página www.semanalight.com. En Instagram, Semana Light Argentina. Teléfono y WhatsApp 011 51 35 60 37. Semana Light, nutrición saludable en su hogar. Reiteramos el celular 15 51 35 60 37. ETG Electrotricogénesis. Tratamientos para recuperar el pelo hay muchos, pero ETG Tecnología Capilar es el único que recupera su pelo sin químicos de ningún tipo.
con un 96,7% de efectividad y sin efectos secundarios. ETG es tecnología canadiense y solo necesita una confortable sesión semanal de 12 minutos. Solicite una consulta sin cargo al WhatsApp al 11 36 11 42 30. Reiteramos, 11 36 11 42 30. ETG Tecnología Capilar Canadiense, ahora en la Argentina. Avenida Corrientes 640, piso 9, Ciudad de Buenos Aires. Reiteramos el teléfono celular para solicitar consultas: 15 36 11 4230. Bueno, aquí estamos en el mundo de la salud con la gente de la Fundación FUCA, la doctora María Gabriela Berta, que es la directora de la Fundación FUCA. Y bueno, me gustaría que nos cuentes, María Gabriela, ¿a qué se dedica la Fundación FUCA? Bueno, ¿qué tal? Buenas noches, ¿cómo están todos? Bueno, FUCA es la Fundación Cáncer, una organización creada por el doctor Reinaldo Chacón y el doctor José Mordo hace ya casi 40 años. Y nosotros trabajamos en 3 grandes programas que son docencia médica, investigación y prevención. Dentro del programa de docencia médica, nosotros nos dedicamos a ayudar, a promover para que médicos se especialicen en las distintas ramas de oncología. Y lo hacemos, organizando todo un programa de especialización, tanto en oncología clínica, mastología y otras subespecialidades, digamos, de la oncología. Todos estos programas de capacitación tienen la forma de una residencia o fellowship, se le llama también en el mundo médico, y se cumplen en el Instituto Alexander Fleming. Ya tenemos más de 100 médicos que ejercen la oncología en distintas ciudades de todo el país y que se han especializado, la mayoría de ellos en el Instituto Alexander Fleming, y todos, digamos, con el apoyo de FUCA, sobre todo porque esta especialización es de tipo full time, teórico-práctica, y por eso reciben una beca de parte de nuestra fundación, precisamente porque la dedicación del médico es exclusiva. Hay muchos médicos que nos escuchan, y oyentes, ¿no?, en general, pero médicos también que nos están escuchando desde Europa y otros países. Mucha gente de la Universidad de Salamanca, entre otras, ¿no? ¿Ellos pueden también formarse con ustedes a través de lo que es Internet? Para ellos, ¿vía Zoom o tienen que ser presenciales las clases? Para ellos ahora tenemos una oferta especial, digamos, una propuesta especial, que se trata de un curso de oncología clínica, que es un curso virtual de 10 clases. Comienza ahora a fines de junio y termina en el mes de octubre. Y estas clases van a ser dictadas por investigadores del Centro de Investigaciones Oncológicas, que es la otra rama de FUCA, digamos, el otro gran programa de FUCA, en combinación con médicos oncólogos. O sea, cada clase va a tener un componente más teórico dictado por los investigadores, que son todos investigadores dedicados justamente a la investigación en oncología, pero como formación profesional son biólogos, todos ellos especializados y doctorados en investigación en el CONICET. Cuentan con un plantel docente de primer nivel. De primer nivel, pero lo interesante es que las clases van a estar complementadas a su vez con la visión del médico oncólogo, digamos, llevando a la práctica clínica el concepto teórico que da el investigador. Así que doctora, ¿cómo puede contactarse la gente con ustedes? Bueno, pueden hacerlo a través de nuestro sitio web www.fuca.org.ar, escribirnos a info@fuca.org.ar o escribirnos también a través de las redes sociales. Tenemos este canal en Instagram, en LinkedIn, en Twitter. O sea que todos estos medios de comunicación tienen presencia en las redes sociales. Exactamente. Tanta gente consulta. Bueno, nos acompaña aquí en la mesa la doctora
Ana Laura ¿tu apellido es? Ana Laura Mendaña. Mendaña. Sí. Mendaña. Médica oncóloga. Médica oncóloga. Bueno, Del Instituto Alexander Fleming y soy ex becada de FUCA, es decir, hice mi especialidad gracias al apoyo de FUCA. María Laura Mendaña. María Laura, si tuviéramos que decir, ¿cuál es el cáncer, digamos, que tiene más existencia o prevalencia? Incidencia. Sí. Se dice que en la mujer el de cuello de útero o el de mama. No, el tumor más frecuente en el Contame. mundo, en ambos sexos, es el cáncer de mama. Por supuesto en la mujer también. El segundo cáncer en frecuencia es el cáncer de próstata. En nuestro país el tercero en frecuencia es el cáncer de colorectal, el cáncer intestinal. El cuarto es el cáncer de pulmón. Quinto es el cáncer de cuello de útero y sexto es el cáncer renal en incidencia. Bueno, ahí. Pero los más frecuentes son el cáncer de mama y cáncer de próstata. En cuanto a, digamos, los tratamientos, ¿qué hay de nuevo? Mucho nuevo, hay muchos avances en la oncología, la realidad es que en el mundo hay permanentemente realmente muchos avances. El tema es que los avances se dan en subgrupos de específicos de pacientes de un subtipo específico de tumor, entonces son grandes... Cada tumor se trata de una forma diferente, Sí. ¿no? No se tratan todos con quimioterapia o radioterapia. Así generalizando, sí, depende, o sea, es muy general. El cáncer no es una única enfermedad, eso es un punto muy importante. Son muchas enfermedades distintas, incluso dentro de cada tumor. Por ejemplo, hablamos cáncer de mama, no son todos los cánceres de mama iguales. Hoy conocemos por lo menos 4 subtipos y probablemente con el tiempo vayamos conociendo más. Vayamos al cáncer de mama, ¿no? Sí. ¿Qué subtipos hay? Bueno, los subtipos, el más frecuente es el cáncer de mama que se llama hormonodependiente. Ese es el más frecuente, que representa entre un 70 y el 80%. Después existe otro subtipo que se llama HER2 positivo, que tiene molecularmente una característica de una expresión de esa proteína HER2, y otro subtipo que se llama triple negativo. Eso es a grandes rasgos. Después existen combinaciones entre estos tres y triple positivos. Bueno, es decir, que son muchas enfermedades dentro de lo que uno engloba como cáncer. Cada una de estas tumores tienen pronósticos distintos, tratamientos distintos, evoluciones distintas. Entonces los avances se van haciendo en cada... En diferentes entrevistas podemos ir tocando un cáncer, creo que amerita, ¿no? En forma particular, ¿no? En cuanto al cáncer de mama, ¿se puede prevenir? Digamos, bueno, en oncología tenemos... Las mujeres le tienen mucho miedo a este cáncer, ¿no? Porque han habido muchas se han quedado sin una mama o sin las dos, ¿no? Existe una definición que es muy importante en oncología que se llama prevención, y hay 4 tipos de prevención: prevención primaria, prevención secundaria, prevención terciaria y cuaternaria, que es muy importante que quede claro. Y no todos los tumores se pueden prevenir con lo que se entiende en prevención. La prevención primaria es realmente evitar tener una enfermedad. Eso es en general lo que se llama o lo que la gente conoce como prevención. ¿Qué se puede hacer para evitar tener un tumor? No fumar, para evitar tener cáncer de pulmón, la vacuna del HPV para evitar la infección por el HPV de los subtipos oncogénicos y de esa forma evitar tener, por ejemplo, cáncer de cuello de útero. ¿Y son enfermedades de transmisión sexual, puede ser? Sí, el HPV sí, es una enfermedad de transmisión sexual. Los hábitos de vida, el hacer actividad física, evitar el sedentarismo, evitar el sobrepeso, la alimentación sana, el alcohol. Bueno, todos estos son factores que evitándose uno podría evitar tener un tumor, y esto es lo que se llama prevención primaria. Vos me preguntaste específicamente de cáncer de mama. No existe una estrategia única. Es uno sobre los cuales más preguntas hay, igual que el de cuello de útero, el de pulmón y el de son próstata, todas los patologías muchachos, distintas, ¿no? Exacto. Entonces, el cáncer de pulmón se puede prevenir, sí, evitando el tabaquismo, que es la que mayor causa de cáncer de pulmón genera. El cáncer de cuello de útero se puede prevenir realmente, sí, mediante principalmente la vacuna del HPV y evitando la infección por el virus. ¿Esta vacuna del HPV también se la pueden dar los hombres o únicamente mujeres? Sí. Esta forma parte del calendario nacional obligatorio de vacunación en niñas y niños a partir de 11 años. Y hombres también, ¿no? Niñas y niños, sí. A los 11 años, ¿por qué? Porque la eficacia de la vacuna se demostró que es mucho mayor
antes del inicio de las relaciones sexuales, es decir, antes del posible contacto con el virus del HPV. ¿Y una persona adulta también se puede dar, digamos, de 40, 50, 60 años? No hay evidencia a esa edad. Sí, los datos de que conocemos desde que la vacuna se originó, que ya llevamos un par de años conociendo, podría haber un beneficio hasta los 40, 45 años. Por supuesto que a mayor edad de la persona que se vacuna, la eficacia de la vacuna es mucho menor. ¿Por qué? Porque el virus del HPV tiene una prevalencia muy alta, es decir, que es muy común tenerlo. La mayoría de las veces este virus no genera patologías y el mismo organismo lo elimina o el mismo sistema inmunológico del paciente evita que se enferme. En un 5% de los casos, existen más de 100 tipos además, ¿no?, de virus del HPV, pero de los malos o de los que se llaman oncogénicos, en un 5% de los casos puede este virus enfermar las células del cuello del útero y producir transformaciones en estas células que con el tiempo pueden terminar produciendo un cáncer de cuello útero. Ya están llegando varios mensajes, ¿no? María Florencia de San Isidro, Lorqueta, les pregunta si es perjudicial fumar cuando una toma anticonceptivos. ¿Y en qué punto? Porque le han dicho, bueno, como que es muy perjudicial y que no puede evitarlo. Hablando de cáncer en sí, uno podría médicamente pensar en otras cuestiones, pero hablando de cáncer no hay una asociación entre estos dos factores. Fumar es el principal factor de riesgo asociado evitable a cáncer, que es a cáncer de pulmón. Y tomar anticonceptivos, la verdad es que no hay una evidencia fuerte que se asocie a algún tumor específico, ¿no? Es decir, tomar anticonceptivos y fumar, digamos, bueno, ¿qué pasa con los fumadores pasivos? Nos pregunta Carlos de Belgrano. Sí, el tabaquismo, consideramos tanto el tabaquismo activo como el pasivo. Por supuesto que no es la misma la exposición al humo, pero ¿puede provocar cáncer? Sí, los fumadores pasivos tienen menos exposición que el activo, pero también tienen riesgo. El tabaco tiene más de 70 componentes carcinógenos, o sea, realmente es el factor de riesgo evitable más importante relacionado a cáncer. Sería un buen punto dejar de fumar. Esto es lo que se llama prevención primaria, que son estas medidas que uno puede tomar para realmente evitar enfermarse. Después existe lo que se llama prevención secundaria, que es la detección precoz, que no es evitar tener la enfermedad, sino que detectarla a tiempo de manera temprana. Y esto permite, por supuesto, altas tasas de curación. Esto es lo que pasa en cáncer de mama. Cáncer de mama es un tumor que en los últimos años ha aumentado la incidencia pero de manera exponencial y la mortalidad ha bajado. ¿Por qué? Porque con los métodos, con la gran difusión de la mamografía y la ecografía mamaria y por suerte la adherencia de la población en hacérselas de manera anual, que es lo que se recomienda, permite detectar lesiones antes de que se palpen, antes de que se toquen, es decir, que son muy, muy pequeñas, claro, menores a 1 centímetro, y esto tiene altísimas tasas de curación. ¿Desde qué edad recomendás estos tratamientos, estos exámenes de diagnóstico, mejor dicho? Sí, cada vez se van bajando más las edades en general en todos los estudios, pero las recomendaciones de la mayoría de las asociaciones es a partir de los 45 años, 40-45 años, mamo y ecografía de manera anual. Antes de los 45 años, con ecografía. Con ecografía. Respecto al cáncer de próstata, ¿qué podemos decir, doctora? Bueno, el cáncer de próstata es el tumor más frecuente en hombres, es el segundo más frecuente en ambos sexos en nuestro país y en el mundo. Y el cáncer de próstata, en general es una enfermedad de muy buena evolución, es decir, tiene muy baja mortalidad. Es una enfermedad que afecta principalmente a hombres mayores, ¿sí?, más de 60, 70 años, y en líneas generales, por supuesto que esto es muy general y hay excepciones. ¿Se puede prevenir el cáncer de próstata? No existe una medida así eficaz, puntual. Hacer los análisis de laboratorio, se ¿no? Permite, exacto. Existen estudios, lo mismo que en mama, hacer estudios con el PSA y el tacto rectal, que es lo que se recomienda, las dos cosas combinadas para detectar. Se puede detectar de manera temprana, chiquito, a tiempo, antes de que dé síntomas. ¿Qué sintomatología da el cáncer de próstata? Y digamos, cuando un hombre tiene, digamos, que alarmarse. Hay trastornos en la micción, alteraciones en la fuerza del chorro miccional, o goteos, o pérdidas, o incontinencia, es decir, orinar más frecuente. La realidad es que los síntomas de cáncer de próstata
se solapan y se pueden confundir con lo que es mucho más frecuente en el hombre, que es la hiperplasia prostática benigna, que es una enfermedad completamente benigna, que no es un tumor y que es el agrandamiento normal de la próstata que se da con los años, y los síntomas son bastante parecidos, o sea que a veces por síntomas es difícil diferenciarlo, darse cuenta. ¿Esto lo puede tratar un urólogo o tiene que hacerlo el oncólogo? El urólogo generalmente es el que lo diagnostica inicialmente. Sí, lo puede tratar, pero siempre es recomendable al menos tener una opinión de un oncólogo, aún en estadios muy iniciales. Muy bien, muy bien. Pasa más o menos lo mismo con el cáncer de mama, que primero lo ve la ginecóloga obstetra y después lo verá la mastóloga, ¿no? Exacto. Que es el especialista. Bueno, buenísimo, buenísimo. Bueno, seguiremos hablando de este tema aquí con las doctoras. Y bueno, estamos acá con la doctora Ana Laura ¿cómo es? Mendaña. Bueno, ya me lo voy a aprender. Matrícula nacional 135.188, médico oncóloga. Pasamos a la música y ya volvemos. Recuerden nuestro teléfono, como nos están mandando muchos mensajes WhatsApp, es el 11-4159-9025. Freddie Mercury, Rapsodia Bohemia. Ya volvemos. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me, to me. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Alfa Centro Médico. Cuidamos lo más valioso de su empresa, sus recursos humanos, servicios médicos, laboratorio, radiología, medicina laboral y más. Teléfono 4382-5650 o al WhatsApp 11 60 24 92 68. Alfa Centro Médico, Avenida Corrientes 1296, Entrepiso, Ciudad de Buenos Aires. www.alfacentromedico.com. Semana Light te ofrece viandas saludables con control nutricional para obtener los mejores resultados de peso y mantenimiento. Las viandas se adaptan a cada necesidad para diabéticos, hipertensos, dislipémicos, vegetarianos, deportistas y más. Realizadas por nuestra chef y la recibís en la comodidad de tu casa u oficina. Visita nuestra página www.semanalight.com. En Instagram, Semana Light Argentina. Teléfono y WhatsApp 011 51 35 60 37. Semana Light, nutrición saludable en su hogar. Reiteramos el celular 15 51 35 60 37. Health Service Group comunica. Se encuentra abierta la inscripción para los cursos y jornadas de primeros auxilios y RCP, emergencias y estrés, nutrición saludable, auxiliar en gerontología y en pediatría, secretariado médico, periodismo de la salud y más. Cursos presenciales con certificación de asistencia y credencial para particulares y empresas en nuestras confortables salas o a domicilio. Informes e inscripción por WhatsApp al 11
4159 9025. Capacitaciones breves con rápida salida laboral. Reitero, el celular al 011 4159 9025. ETG Electrotricogénesis. Tratamientos para recuperar el pelo hay muchos, pero ETG Tecnología Capilar es el único que recupera su pelo sin químicos de ningún tipo, con un 96,7% de efectividad y sin efectos secundarios. ETG es tecnología canadiense y solo necesita una confortable sesión semanal de 12 minutos. Solicite una consulta sin cargo al WhatsApp al 11 36 11 42 30. Reiteramos, 11 36 11 42 30. ETG Tecnología Capilar Canadiense, ahora en la Argentina. Avenida Corrientes 640, piso 9, Ciudad de Buenos Aires. Reiteramos el teléfono celular para solicitar consultas: 15 36 11 4230. Aquí estamos en el mundo de la salud con la doctora Ximena Sherman. Ella es médica, otorrinolaringóloga, especialista en medicina del sueño. Su matrícula nacional, 138.089. ¿Cómo estás, Ximena? ¿Cómo estás vos, Miguel? Gracias por la invitación, Muy contenta de estar acá. Bueno, vamos a hablar un poco de los trastornos del sueño. Hay mucha gente que le cuesta conciliar el sueño, dormir. ¿Qué les recomendás a estas personas? Bueno, hay muchas personas que vienen a la consulta por insomnio, se llama eso. Existe el insomnio de inicio, donde la persona no concilia el sueño, o sea, que se acuesta y da vueltas y vueltas en la cama y no logra dormirse. Y está el insomnio en el medio del sueño, donde uno se duerme y después se despierta y no puede volverse a dormir, o se despierta demasiado temprano, que es el de mantenimiento. ¿Qué le aconsejo a estas personas? Una buena higiene del sueño, en primera instancia. Una buena higiene del sueño me refiero a tener rutinas para levantarse y para acostarse. Lo ideal es dormir 8 horas, hacer una dieta balanceada y no comer mucho antes de irnos a dormir. ¿Sí? Una dieta liviana. No tomar alcohol, cafeína, no fumar, por lo menos 4 a 5 horas antes de irnos a dormir. Es muy importante. Esas son todas sustancias que nos alteran y nos elevan el nivel de energía y de sistema simpático, y nosotros lo que necesitamos es estar más tranquilos. Darnos un baño de agua tibia ayuda a disminuir la temperatura corporal y eso es muy importante para conciliar el sueño. Y fundamentalmente entender que cuando uno no se puede dormir hay que levantarse de la cama, ir al living, hacer otra cosa, pero no quedarse dando vueltas porque eso no sirve para nada. Pero no agarrar los celulares. No agarrar las tabletas, los celulares, la computadora, eso es muy, pero muy malo. Mucha gente se duerme con el celular, ¿no? Bueno, eso... Viendo Instagram, Facebook, contestando WhatsApp, la gente vive conectada a estos exactamente, aparatos pero es que malísimo. son radioactivos, ¿no? Lo han dicho ya muchos especialistas, ¿no? Mira, te voy a decir dos cosas tiene un orgón acerca que de le eso. pusieron atrás para bajarlo un poco. Te Sí. cuento dos cosas Contame. acerca de eso. Los dispositivos como el celular, las tablets y las computadoras emiten lo que se llama luz azul. La luz azul inhibe a la melatonina, que es la sustancia que nos da sueño. A las 7, 8 de la noche la melatonina se empieza despacito a generar. Si nosotros le ponemos luz azul como los celulares y las computadoras, eso lo inhiben y hace que se inhiba la melatonina y que nos traiga insomnio, por ejemplo. Entonces hay que tener en cuenta que unas horas antes de irnos a dormir, los aparatos electrónicos deberían estar lejos de la cama. Uy, ¿sí? Los televisores, mucha gente se duerme, ¿no? Viendo Bueno, una película. tampoco es recomendable, series, ¿no? En no Netflix, tiene o en luz el azul, canal. Sí. no emiten luz azul, pero nos distraen. Lo ideal es que la habitación sea para dormir y tener relaciones, nada más. Que no nos distraiga un libro, no llevar el celular, no ponerse a trabajar en la cama, no mirar la televisión. Eso sería lo ideal para poder tener un sueño reparador. Música sí.
Música, sí, por ejemplo, música relajante. Existen lo que llamamos nosotros incluso ruidos blancos, que son músicas como las olas del mar, como el ruido a lluvia, a naturaleza y demás, que tienen muchas Ahora, frecuencias si te gusta juntas. lo que estamos escuchando como música de fondo. Me gusta. Esto relaja. Tranqui, ¿no? Sí, esto es una música que ayuda a descansar. Y los ruidos blancos realmente es importante que los tengamos en cuenta, los podemos bajar desde cualquier plataforma, porque tienen varias frecuencias y eso hace que nos ayude a relajarnos y a dormirnos. Ruidos blancos, ¿qué serían los ruidos blancos? ¿No? Comparten varias frecuencias, tienen diferentes frecuencias y hacen que, mira, un ruido blanco, por ejemplo, es el ruido del aire acondicionado. Parece un chiste, pero el ruido del aire acondicionado, que es siempre de la misma manera, siempre fijo, hace que nos ayude a conciliar el sueño. Otro ruido blanco, por ejemplo, son las olas del mar, o el ruido de la naturaleza, o a la lluvia. Todos esos ruidos son aconsejables a la hora de irnos a dormir, si nos gusta escuchar música, por ejemplo. Claro. Mucha gente que ronca. ¿Qué se puede hacer con la gente que ronca? Bueno, primero entender por qué uno ronca. Cuando uno ronca es porque en líneas generales cuando nosotros nos ponemos horizontales y nos disponemos a dormir, los músculos del cuerpo. Claro, de cuando nos cúbito ponemos horizontal. cuando nos acostamos en la cama, ya sea boca arriba, boca abajo, de costado, es más fácilmente que esto ocurra cuando uno está boca arriba. Los músculos tienden a empezar a relajarse porque entramos en las diferentes fases del sueño. O sea, nosotros no solamente relajamos nuestras piernas, nuestros brazos, nuestros troncos, sino que también se relajan los músculos de la faringe. Entonces, la salida del aire que uno hace al respirar hace que vibre el paladar blando y lo que nosotros llamamos campanilla o úvula. Ajá. Bueno, y eso genera el ruido del ronquido. Entonces, como medidas a tomar, sobre todo hay que tener en cuenta el peso del paciente. La mayoría de los pacientes que roncan tienen sobrepeso, ¿sí? La grasa no solamente se localiza en el abdomen, o en lo que miramos nosotros o nos molesta a nosotros, sino también alrededor del cuello. Y eso predispone a que colapsen las estructuras de las paredes faringias. Así que hay que tener en cuenta el peso. Otro consejo es elevar la cabecera de la cama. Eso también ayuda. O dormir de costado a muchas personas Elevar les la ayuda. cabecera de la cama. Ayuda a dormir un Como poquito una más. posición de Fowler más o menos. Claro, y entonces eso ayuda a La que el mejora aire... mecánica respiratoria. Exactamente, como se le da a los pacientes que tienen EPOC o que tienen ¿Cuántos asma grados? y demás. No, el Fowler es 45 grados. 30 grados 30 es grados. suficiente. Un poco elevar la cabecera de la cama ayuda mucho. Dormir de costado a muchas personas les ayuda, porque cuando uno se duerme también la lengua tiende a caer para atrás. Entonces al dormir de costado eso se previene. ¿Tiene tratamiento el ronquido entonces? ¿O en algunos casos no hay tratamiento? Dos cosas importantes a tener en cuenta. Una, que las personas que roncan por tiempo prolongado, ¿qué quiere decir? No 2, 3 meses, sino que rompan por muchos meses, hay que estudiarlos. ¿Por qué? Porque después, detrás del ronquido, puede estar la apnea del sueño, que es una pausa respiratoria y eso sí genera problemas de salud. Pausa respiratoria. Sí, Y es el una ronquido, perdón, Sí, el claro, ronquido claro. común que no es apnea de sueño, más allá de ser molesto para el compañero, ¿le genera algún trastorno a la persona? No, es cosmético, digamos. Ok. O sea, molesta al compañero, molesta a uno mismo, porque a veces los pacientes dicen que se despiertan del ruido que hacen al roncar, pero no trae problemas a la salud. Ahora, lo que sí pasa es que la gente toma risa al roncar. Ah, no sabes cómo ronca, ay, no sabes lo que... Bueno, eso hay que estudiarlo, porque muchas veces no nos damos cuenta y detrás del ronquido se hacen apneas del sueño, que son estas pausas para respirar de más de 10 segundos. Y esto trae problemas de todo tipo. Piensen ustedes que cuando uno no respira no entra oxígeno, no se oxigena el cerebro, no se oxigena el corazón, los miembros, demás. Marcelo de Barrio Norte, fiel oyente de la radio, dice que es muy bueno el programa y la música y los columnistas que están en la mesa. Te pregunta si las apneas del sueño pueden provocar la muerte, si pueden ser iniciadoras de un paro respiratorio. Mira, las apneas del sueño traen un montón de patologías, ¿sí? Aumentan todas las comorbilidades, insuficiencia cardíaca, insuficiencia puede traer ACV, lo que puede aumentar es el riesgo de muerte súbita, ¿sí? Trae todo tipo de patologías, hipertensión es otra, muy importante. Entonces sí o sí esta patología hay que tratarla. Sí, no hay que tratarla. decir que se ronca y nada más, sino que hay que ir al médico, tratar, se hacen estudios del sueño específicos para poder valorar si el paciente tiene o no apneas y el grado de severidad de estas apneas. Y en cuanto a eso, tratamiento acorde a cada
cada grado de severidad de la patología. Miguel, me habías preguntado si el ronquido se puede tratar. Sí, el ronquido se puede tratar, tanto quirúrgicamente como con un dispositivo que se llama dispositivo de avance mandibular, que es como una plaquita similar a la de bruxismo, pero que trae la mandíbula para adelante. Entonces lo que hace y favorece es que la lengua no caiga para atrás y aumenta el diámetro de la vía aérea. Muy bien. ¿Cómo te puede consultar la gente, digamos, que quiera ponerse en contacto contigo? Bueno, yo soy médica de planta del Sanatorio Güemes. Sí. Estoy en redes sociales, en @consultorioorl en Instagram. Bueno, en LinkedIn también estoy. Atiendo en el barrio de Caballito, es donde tengo mi consultorio, y en el barrio de Belgrano. Muy bien, y estás en el Sanatorio Güemes, para Sí. toda la gente que tiene Soy cobertura médica de con las planta zonas ahí sociales. en el servicio de otorrinolaringología en la división de medicina del sueño. ¿En algún hospital público también estás? No, no estoy. No. Bueno, te agradezco muchísimo, y ahora en un ratito vamos a hablar también aquí con la especialista en aromaterapia, si hay aromas que ayuden a dormir mejor. ¿Te parece? Sí, hay aromas. Con Natalia Fardi, en un ratito nada más. Pueden comunicarse con nosotros a través de nuestro WhatsApp, el 11 4159 9025. Elton John, Nikita. Nikita, is it cold in your little corner of the world? You could roll around the globe and never find a warmer soul to know. Oh, I saw you by the wall, 10 of your tin soldiers in a row, with eyes that looked like ice on fire, the human heart a captive in the snow. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I never know how good it feels to hold you. Oh, Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time, counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Do you ever dream of me? Vamos a la publicidad y ya volvemos. Te invitamos a escuchar El Mundo de la Salud, el magazine de salud de la Radio Argentina, con destacados columnistas e invitados. Un programa en vivo en el que podés consultar y los profesionales te responderán. Todos los viernes a las 21 por Radio Amadeus, FM 91.1 y por radioamadeus.com.ar. Alfa Centro Médico. Cuidamos lo más valioso de su empresa, sus recursos humanos, servicios médicos, laboratorio, radiología, medicina laboral y más. Teléfono 4382-5650 o al WhatsApp 11 60 24 92 68. Alfa Centro Médico, Avenida Corrientes 1296, Entrepiso, Ciudad de Buenos Aires. www.alfacentromedico.com. East or west.
Aquí estamos en el mundo de la salud por Radio Amadeus FM 91.1 con Natalia Fardi, aromaterapeuta. ¿Cómo estás, Natalia? Miguel, ¿cómo estás? Bueno, nos trajiste acá muy ricos aromas, estuvimos ya probando. Contanos un poco de este que se llama Alegría. Bueno, la aromaterapia es el uso de aceites esenciales Aromaterapia. sí, para potenciar un tratamiento de una medicina tradicional o para evitar llegar al punto de enfermedad. Ujú. Ese que vos tenés en la mano es alegría. Lo que hace es conectarte con la alegría. Tiene aceite esencial de bergamota, de naranja. Bruma, dice. Sí, eso es una bruma. Es una mezcla de aceites esenciales. Es una sinergia de aceites esenciales. Digamos que se puede esparcir, ¿no? En cualquier ambiente o Sí. sobre alguna superficie. Sí, por cortina. ejemplo, como hablaba la doctora Ana Laura hace un rato, en el Ajá. tema de pacientes oncológicos, es fabuloso el uso de aceites esenciales en el tratamiento oncológico. Muchas veces no lo podés soportar en la piel, entonces está bueno el uso de brumas en sábanas, en la ropa, en las almohadas. Muy bien. ¿Y los aceites cómo se usan? ¿Llevan un horno de calor o no? Los necesariamente? aceites esenciales los podés usar en un hornito, que es lo más conocido. Si no tenés hornito, este es un datazo, lo pones en un cuenco, pones sal gruesa y pones 3 gotitas de aceite esencial y lo pones cerca de donde vos estés. Este tiene una bolita, ¿no? Un rolón sería. Sí, ese es un rolón, también es una sinergia de aceites esenciales, son varios aceites esenciales que logran ayudarte a vos con las emociones. Ese que tenés en la mano es confianza. Ujú. Y lo que hace es eso. En algún momento de estrés, vos lo usás y logra calmarte. Qué bueno. ¿Y el otro? Equilibrio. Equilibrio. ¿Y este cuándo lo usamos? ¿Cuál? ¿Confianza o equilibrio? Equilibrio, por ejemplo. Siempre que, por ejemplo, estés ante una situación de estrés. De hecho, recién me puse la bruma, me puse el rolón, todo, ya que es mi Claro. primera vez en radio. Tu debut en radio. Usé todo. Y acá me dejaste uno para conectar con el amor, Palma Rosa. Palma rosa, sí. Te baja los decibeles y te conecta con el amor. Ese es un aceite esencial maravilloso. Que es, digamos, es como algo así como las feromonas. ¿O no? Cuando lo hueles te vas a acordar de mí, vas ¿Ah, a sí? ver. Sí, sí, sí. Muy bueno esto, muy bueno esto. Podríamos regalarle una a la doctora, ¿no? ¿Qué opinas? Por supuesto que sí, claro ¿Cuál que es? sí. ¿Cuál es? Ese es el equilibrio. Equilibrio. Está en rolón y está en bruma. Que los aceites esenciales que tienen son verbena y nardo. Bueno, bien, entonces cada una de las chicas se va a llevar alguna. Sí, y te traje 2 para que puedas sortear con tus oyentes. Muy 2 bien. brumas. Vamos a sortear entonces en la audiencia, entre todos los oyentes que llamen, que acá hay muchos que han enviado sus audios o mensajes, van a participar por estos sorteos. Pueden hacerlo con el WhatsApp o enviando un mensaje al 11 4159 9025. Natalia Fardi, ¿se estudia esta disciplina de la aromaterapia? Sí, la aromaterapia, Aromaterapia. es una rama de la fitoterapia. Yo actualmente estoy haciendo en una universidad de España un experto en fitoterapia y yo soy aromaterapeuta ¿Qué profesional. fitoterapia, para quien no sabe? El uso de las plantas medicinales. Ajá. Muy bien. Y me gustaría entrevistar a alguien que también me recomendaste, un especialista en gemas, ¿no? Max, sí. Un máster en cristales. Es un genio de cristales, sí. Para Es la próxima. el chico de los cristales. Los cristales. Se habla mucho, ¿no? De los cuarzos, las turmalinas, ¿no? La obsidiana. Bueno, yo de hecho tengo una turmalina que me han dicho que sirve para varias cosas, ¿no? Sí. Ah, vos también tenés. ¿Qué es lo tuyo? Un lápiz-lazuli. Ajá. Ajá. Son para mí, acompañan a todo tipo de terapia, las holísticas. Qué bueno esto. ¿Cómo puede hacer la gente para contactarse contigo, Me Natalia? pueden ubicar en Instagram, en Sentí Infinito, o a mi celular, 156-755-1734. Repetimos el celular. 156-755-1734. Bueno, muy bien. Bueno, Natalia, muchas gracias por Gracias estar acá a vos. y bueno, vamos a estar en contacto permanente. Bueno, acá recibiendo los mensajes de la audiencia. Muy bien.
Pasamos a la publicidad, Ricardo, y ya volvemos con los mensajes y las respuestas. Alfa Centro Médico. Cuidamos lo más valioso de su empresa, sus recursos humanos, servicios médicos, laboratorio, radiología, medicina laboral y más. Teléfono 4382-5650 o al WhatsApp 11 60 24 92 68. Alfa Centro Médico, Avenida Corrientes 1296, Entrepiso, Ciudad de Buenos Aires. www.alfacentromedico.com. Health Service Group comunica. Se encuentra abierta la inscripción para los cursos y jornadas de primeros auxilios y RCP, emergencias y estrés, nutrición saludable, auxiliar en gerontología y en pediatría, secretariado médico, periodismo de la salud y más. Cursos presenciales con certificación de asistencia y credencial para particulares y empresas en nuestras confortables salas o a domicilio. Informes e inscripción por WhatsApp al 11 41 59 90 25. Capacitaciones breves con rápida salida laboral. Reitero el celular al 011 41 59 90 25. Semana Light te ofrece viandas saludables con control nutricional para obtener los mejores resultados de peso y mantenimiento. Las viandas se adaptan a cada necesidad para diabéticos, hipertensos, dislipémicos, vegetarianos, deportistas y más. Realizadas por nuestra chef y la recibís en la comodidad de tu casa u oficina. Visita nuestra página www.semanalight.com. En Instagram, Semana Light Argentina. Teléfono y WhatsApp 011 51 35 60 37. Semana Light, nutrición saludable en su hogar. Reiteramos el celular 15 51 35 60 37. Bueno, aquí estamos en Radio Amadeus FM 91.1 en el mundo de la salud. Bueno, tenemos varios mensajes. A ver, vamos a pasar alguno. Hola, buenas noches. Mi nombre es Mariana, soy de Palermo. Quería felicitar a los médicos de la mesa y que pasen buena música. Quería dejar una consulta por el tema del cáncer de mama. Si a partir de qué edad hay que hacerse los chequeos. Y si la alimentación saludable también sirve. Gracias. Bueno, Mónica, no me acuerdo el nombre. Mariana de Palermo. Los controles mamarios se recomiendan a partir de los 40 a 45 años con mamografía y ecografía de manera anual, sí. Y la alimentación es importante, sí, es muy importante en casi todos los tumores, pero en cáncer de mama particularmente hay bastante evidencia que demuestra que mantener un peso saludable y hacer actividad física disminuyen los riesgos. Por dos motivos. Primero, porque la obesidad aumenta la exposición hormonal en el cuerpo de la mujer y, como dije anteriormente, el principal tumor de mama, el más frecuente, se relaciona con las hormonas, y porque la obesidad genera un estado de inflamación crónica en el cuerpo, que esto también genera daños que puede generar cáncer. Muy bien, Mariana. Oscar. Muy buen programa, como siempre. Soy Charlie de Belgrano. Bueno, la doctora, al escucharme, se dará cuenta que no tengo úvula y no la tengo de nacimiento. No obstante, cuando estaba casado, mi ex mujer, digamos, me decía que roncaba. O sea que esta más bien, mi pregunta es una curiosidad, porque ahora no puedo controlar si ronco porque vivo solo. Pero puede ser que al no tener úvula haya un ronquido. Yo duermo bien, tengo la placa de bruxismo, así que no por ese lado no tengo problema y bueno, descanso bastante. Gracias. Charlie, ¿cómo estás? Bueno, te cuento un poco. El no tener úvula no hace que uno no pueda roncar. Uno puede roncar con el paladar blando y puede roncar con los diferentes tejidos de las paredes faríngeas. Hay diferentes niveles a los que uno puede roncar. No se te nota en la voz que no tenés úvula, así que quédate tranquilo. En general, los pacientes que no tienen úvula no pasa nada. Existe lo que se llama la insuficiencia velopalatina, que da una voz más nasalizada, pero no es tu caso. Bueno, espero haber podido contestar tu pregunta. Bueno, muy bien, muy bien. Bueno, vamos con los premios. A ver. Bueno, Mariana de Palermo, bueno, te ganaste un
una bolsita. ¿Qué tiene? A ver. Le preguntamos acá al especialista. Los dos tienen brumas. Una bruma es equilibrio y la otra creo que es calma. Vamos a darle calma a Bueno, Mariana. a Mariana. Tilo y lavanda para Mariana. Mariana de Palermo, calma. Y para Charlie, que nos escucha siempre, ¿qué tiene para Charlie? Equilibrio para Charlie. Equilibrio. Bueno, me encantó. Me encantó. Bueno, muchísimas gracias por estar del otro lado siempre escuchándonos. Muchísimas gracias a todas. Si quieren dejar algún mensaje, cada una puede hacerlo. Mandar algún saludo, enviar saludos. Acá con la gente de FUCA, qué importante lo que hacen ustedes con esta enfermedad que se lleva tantas vidas, que es el cáncer. Bueno, aprovechamos desde FUCA entonces para agradecerte por esta oportunidad de dar a conocer las actividades de FUCA. Hablamos de la investigación, de la docencia médica, pero en FUCA también nos ocupamos de difundir buenos hábitos e información para la prevención del cáncer. También tratamos de hacer algunas actividades de apoyo a los pacientes de cáncer, así que los invito a todos a seguirnos en nuestras redes, que tenemos en forma permanente mucha información, charlas muy interesantes de temas que pueden ser de interés de los pacientes. Tenemos un programa que se llama Aulas Abiertas, que hacemos capacitación a docentes y alumnos de escuelas secundarias, así que bueno, los invitamos a todos a comunicarse con nosotros a través de nuestro sitio web o de las redes sociales. Muchísimas gracias, Gabriela. Gracias, Ana. Bueno, muchas Natalia. gracias. Gracias, Jimena. Muchas gracias a vos, Miguel. Gracias, buenas noches a todos. Nos encontramos el próximo viernes a las 21 horas aquí en Radio Amadeus FM 91.1, siempre con los temas que interesan de salud, los temas que ustedes piden y con los mejores especialistas de la Argentina, como siempre. Le enviamos un fuerte abrazo a todos los columnistas y a la gente que nos está escuchando del país y del exterior. Chao, buenas noches. Te invitamos a escuchar El Mundo de la Salud, el magazine de salud de la Radio Argentina, con destacados columnistas e invitados. Un programa en vivo en el que podés consultar y los profesionales te responderán. Todos los viernes a las 21 por Radio Amadeus FM 91.1 y por radioamadeus.com.ar.